Meriah Paruik Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kawan-kawanku yang tercinta. Apa kabar kalian? Apakah hari ko kalian sedang pai bali baju rayo, atau hari ko kalian sedang marano? Di Pacah Paruik Ramadan kali ko, den Nio bahas tentang realita rayo. Hari rayo tu adalah momen di mana awak bisa pulang kampuang. Apo lai pulangnyo basamo-samo pakai loto. Lah, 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 bali lah. Hei, capek lah, hei. Naiak lah, lah, jam bara lo ka pai ko. Capek lah. Buka pintu dulu, buka pintu. Ye, capek lah. Capek lah. Cepat pulang kampung. Pulang kampung. Yo, yo, yo. Lah, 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 lah. Tapi kok ka pulang kampuang, barangnyo jan banyak-banyak bana. Ko pulang jo oto, atehnyo rumah, jo urang-urang sakali. Di hari rayo tu, ado satu budaya yang dima urang kaliliang-kaliliang mancari rumah sambia mamintak pitih yang dinamoan manambang. Oi, bara dapek, Dang? 300. Ang? 2,5. 2,5. 50. 50 ajo. 50 apo? Ado tu 2,5 dah. Ado 300 ya. Saliang mampalagaan pitih, sia nan paliang banyak mandapekan. Nah, cubo sakali lah. Lah, lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bu, Bu. Bu, nambang, Bu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, masuaklah. Angkonyo anak-anak amak sadoalahnyo. Tibo jo nyo pai manambang maambiak pitih. Masuaklah, masuaklah. Masuak, masuak, masuak. Lain casing amak, oh. Ah, duduaklah, duduaklah, duduaklah. Ah, ko pai manambang, ayo. Masih hafal lah mah wajahnyo. Dari ketek sampai gadang. Ndak tahu malu kalian. Ah, ko ado kue, ado apo, ah, jan dimakan. Kalau ko pai manambang, kan? Iyo, iyo, iyo. Bak baju rayo amak gini. Iko temanyo inyiak balang. Ko THR untuak kalian, ah, nyamak. Kalua lah, lai. Alah, tu. Yo, yo, nasah, nasah. Oh, jual. Dia, dia. Piti pun banyak. Yo, banyak, banyak. Bisa tu tak nilai tu je. Oke, kalau dulu. Ah, tu mantap tu. Tuka baju, baliak ka situ liak. Waalaikumsalam. Masuaklah. Nambang. Pai nambang ya. Iyo. Dari ketek lah kan. Sampai gadang. Jan, tetap Jan. Bah. Patean, bala. Banyak duo kali. Amak pakak. Cubo katigo, cubo katigo. Selalu tigo kali. Tigo kali bisa. Dasar pakak. Hah? Siapa pakak? Siapa pakak? Bang, pakak. Siapa pakak? Lah iko karajo den tiok manambang dulu, Madang. Den cakik ang ah, 50 ang agiah. Bukak baju ang. Ang bukak baju ang. Badan ang model tiang listrik ang, baduto lo ang, den tumbuk dado ang. Usap ang. Jarang-jarang bisa lolos dari amak-amak ko. Untuak nan lah lamo ndak batamu kawan, sanak, rayo adalah momentum di ma awak bisa batamu baliak. Sehat yo, Da, yo? Maaf lahir batin. Samo-samo, Da. Kok ado salah. Kok ado kue saketek, Da. Itu untuak Uda. Ndak Uda suruah, pasti bak buka, Da. Tolong bedaan nan ma kawan lamo samo kue rayo. Sehat anak, Da? Lai, lai. Lah kelas bara kini? Lai. Oh. Lai lah. Bini baa, Da? Hah? Bini? Lai. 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 Uda karajo masih di tampek lamo, Da? Masih di tampek lamo, lai? Yo. Kalau buliah buka ko. Buka lah, Da. Oreo ah. Ado nasi? Hah? Nasi. Nasi. Lai sih. Lai. Lai. Apopun kondisinyo, nio ujan, nio patuih, nio puaso, nio rayo, nio sekolah, tetap nasi. Jadi kalau si Bambang tu masih di situ karajonyo? Masih. Oh, si Andro? Hai, di sana. Oh, di sinan juo nyo karajo. Oh. Amak. Mak. Kanyang. Mak. Mak. Nan paliang ditunggu bana pas rayo ko adalah pitih THR dari om, tante, niniak, mamak nan lah kayo di rantau urang. Itu sanang bana. Kamanakan Mak Etek? Yo! Biaso tiok tahun pas rayo, Mak Etek magiah apo? Pitih! Tiok tahun Mak Etek ndak pernah tingga karajo, Mak Etek selalu banyak. Kalian nio pitih? Kalian nio pitih? Pitih! Tapi harus ingek, kadang ado lo mamak tu nan Assalamualaikum. Iya. Tahan dulu, tahan dulu, diam dulu. Sakik ka baluncu ah. Ah, ko untuak Ara. Eh, apo ko? THR tapi pacik se dulu. Apo ko? Untuak Yoga. Pacik se dulu THR kan? Apo, apo? Beko buka, pacik. Beko buka THR, THR. Nah lah, Uncu pai lai, Di. Ini kan kawan ya. Ya, ya. Lah. Oh, Uncu, eh. Uncu pai lai, Di. Lah. Apo tu? Apo tu, Ra? Uncu. Saku Uncu sadang kariang. Apo Uncu? Apo kisi ko lah? Tiok ari pai karajo. Tapi THR ndak kunjung ado. Tapi sarancak-rancaknyo awak memaknai hari rayo ko dengan bermaaf-maafan. Saling melupakan kesalahan awak nan lah tajadi. Nan mambuek salah, tolong jan diulang. Oke? Bu, maaf lahir batin, Bu. Wak acok minta pitih parkir ka Ibu. Kalau Ibu minta maaf lo yo, kalau acok ndak bayia. Soalnyo laki Ibu lah. Bailah, lek. Pitih. Bu, maaf awak salamo ko yo, Bu. Awak acok salah jo Ibu. Maaf lo, Den, acok mampen paluang. Sorry lah, Den. Aduh, siang. Assalamualaikum, Bu. Mohon maaf yo, Bu. Salamo ko awak bagarah jo Ibu. Jan berang, Bu. Yo ndak lah, tapi jan ulang lek, nak. Yo, Bu. Ya. Ya. Ya, ya, ya. Lawak lo, Cang, tu. Terima kasih untuk kawan-kawan. Ramadan. Sampai bertemu teman-teman di Pacah Paruik Ramadan tahun bisuak. Kok lai sehat awak, kok lai masih badagok awak, awak batamu baliak. Terima kasih untuk UC Media yang telah memperindah video kita. Terima kasih untuk Minarco yang selalu mensupport kita, yang di ma cabangnyo alah 746, bohong. Tunggu Pacah Paruik Ramadan tahun bisuak. Sampai bertemu lagi, teman-teman. Assalamualaikum. Kami dari Pacah Paruik mengucapkan minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Minangkan Indonesia. 300, 300. Kalaulah ado masalah, ijanlah dibaok susah, ancak nonton iko se lah. Kok mujua lai ka lawak, urang bisa galak gadang, kalian samakin galak, dompet kami makin kambang. Ado amak-amak, iye. Ado kalian sadonyo. Minangkan Indonesia. Oke. Iya. Iya, iya. Lanjut, Pak. Lanjut, Pak. Salah itu.